Assalamualaikum. Tadi sama Mbak Izi habis beli obat batuk. Soalnya nih Mbak Izi ini udah beberapa hari ini tuh batuknya berdahak gitu loh. Terus tadi ditanyain umur 5 tahun dikasih obat ini. Tuh ada paracetamolnya. Komposisinya ini ya. Ini ada gambarnya. Gambar apa nih Mbak I? Itu hujan, itu sama anjingnya. Yuk kita minumin Mbak I biar cepat Coba sembuh. air putih. Bismillah. Mana air Aku putihnya? coba air putih. Oh itu ya. Sini Ini mama. minumnya. Ya. Kakak ya. Oh mati listrik toh ya. Warnanya pink, aku nggak berani udah. 2 kali ya. Ayo dicopot. Kita buka dulu. Satu kali lagi sayang. Ayo 1 kali lagi. Gimana rasanya? Enak? Gimana rasanya? Nggak enak. Semriwing. Tapi nanti minum lagi ya. Biar cepat sembuh ya. Alhamdulillah. Dadah dulu. Dadah. Doain aku cepat sembuh ya gitu. Doain aku cepat sembuh ya teman-teman.